Wicaksara né gelah naung kén Paman. Men, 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 Paman Anom dija lakuna sing ada tangkil. Ampurayang pisan Paman, duéné kasép rauh tangkil inggih Palungguh Cokor I Déwa. Duaning titiang diwau ngebah pekayang majeng ring kaula duéné. Lantas, pacang nyanggra yadian Palungguh Cokor I Déwa. Aksamang yén gelah Paman. Mirib tondén kadi rasa liwat awuku peparumané ané malem. Né jani buin nadaksara gelah naut-nautin Paman ajak dadi. Tusing ja ada lén. Ulian ada pikobet kayun gelahé, Paman. Abesik, unduk karyané di puri, ané kabaos tambur nawa gemah. Ané dahat ring pingit, langah anaké nyidang nglaksanang yadnyané. Unduké sing ja ada lén, ulian adané beyuda dini di puri, 15 tiban ané sumber. Ida Beli Agung gelah kasedayang dini, Paman. Kéto masih Ida Sang Ratu Prameswari nedeng muput ageng. Matilar uling di puri. Teka jani tusing ada maorta. Tapi kobet gelahé ané kaping kalih. Né pamekas, yadi rabin gelahé. Kadi rasa tan jenek aturu, tan jenek alungguh, kosekan sajeroning pikayun, né pamekas jani. Lautang, lautang adi ngandika. Mamitang lugra titiang Ratu Beli Agung. Paman, Paman Agung. Kéto masih Paman Agung. Patut pesan kadi wecanan Ida Sang Prabu. Nyap-nyap kayun gelah. Pikayunin inggih putran gelah. Sané kautus ngulati daging jagat. Sajeroning tigang rahina. Né suba liwat joh kadi semaya putran gelah mawali ka puri. Suba pitung rahina, tusing masih ada rauh. Dahat sangsaya gelah Paman. Patuh masih kayun gelah, Paman. Tusing ja rabin gelah dogén ané sangsaya. Bilih-bilih karyané suba ngancan-ngancan maekang, Paman. Wit pradé ada kéngkén-kéngkén lantas putran gelahé. Pastika cacah karya. Méh-méhan buung gelah makarya. Duaning yadnyan Palungguh Cokor Déwa karing tenaga. Tur maning pingit sakadi palingan Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin Ratu Agung, duaning ageng kelawan alit kali agung, geng yasa, geng kodok punika sampun. Sané mangkin banget nusul titiang niki Palungguh Cokor Déwa. Mangda pakayunan Palungguh Cokor Déwa nénten lepas. Napi malih pangleres titiang ping kalih yasa keti ring sajeroning yadnya sampun mamargi manut kadi padéwasané sané kapica saking Ida Bhagawan. Sinten ledang kénakang pikayun Palungguh Cokor Déwa. Ngantos sapunapi anak. Ampura titiang Ratu Agung. Bos menénten atur Radén titiang anu. Titiang patuh sumédia jani, adi wecanan Cokor Déwa. Indiké puniki tan sandang pangalangané. Lan sakadi titiang, jeg rahina mangkin jagi rereh titiang Ida Hyang Anak, Cokor Déwa nika. Lawa, lawa nung wiwéka ring ayu. Yén amonto liun pangayah padampiak di jaba ngaturang ayah. Yén dinga lantas ada orta ané tuara pati. Genah makayu Kauripan. Né ané ngranayang tiang cacah. Oh. Jeg ja isin lawa-lawa, né darurat adané kapatawan. Paman. Makejang atur pamané mabuat pisan. Nah, ané jani kéné. Paman Agung né jani utus gelah nyelehin kahananing cening putran gelah. Kéwala ingetang. Kéngkén ja baan pamané, buka atur Paman Anom, apan suba padampiak panjaké ngayah dini di puri, apan tusing mabiayuhan panjaké. Ingetang unduk kéné. Orang Paman majalan. Dumugi kasidan pajalan Paman. Maan yadiastun tusing cening ngalih daging, cutet ngiringang ka puri Paman, gelah titiang. Nggih. Suba madan puput bebaosané, ya buin Déwa sumenia. Jani jalan. Ngiring beli ka puri. Sawiréh beli ané kaditang udah linggih Ida Naké Agung. Maksudné jangan dulu Ida Naké Agung, kita temu ke tengah alas. Sini bang pesan, ini vaksin satu panjang. Tiang kalau tiang berjalan ke depan situ, mandi ke Ida Agung. Nah, kénkén ja cara nuturang anak cerik pananya. Yén bantah samonto, suba masekel, suba mapunduh dini di bulan iya koké. Nang jalan tek-tek. Ané suba-suba liwat, taén mirip bocor nih, iya ko. Joté ampah kéto. Sawiréh di ampah kéto, sangkala ring sajeroning kelakuan tengah kerayuan sangkat tua. Wéh, ada sing maan waktu gending. Yén amonto sarat titah Ida Sang Prabu. Wéh, idian di gending. Bina paksi, bina paksa, cutet i déwék ngrastitiang pang sida yadnyan Ida Naké Agung ngamargiang. Pang sing ngaja ujar apekas, kuat manusia, apa buin lakar gelar-gelur ané pareng laku. Wih, Déwa Ratu. Dini di padukuhané Déwa Ratu Asri saja. Kaiter antuk dukané sané. Toyané pih Déwa Ratu ning saja. Katemu Sakadi Ida Sang Rama Déwa ritatkala Ida macecingak ring pasisir. Bengong cang ningehang né ci ya. Luung sajan munyin ibu. To mara muda. Gitu. Mara ajum cang, bé. Jeg sing nyidang nyeluk hélm ci. Lho, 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 ya. Gedé-gedéan rahasia. Makanya sing nyidang nyeluk hélm. Ai, sing jeg kéto. Cang bengong, cang bengong lah. Apa bengong ci? Nolih tukad pih Déwa Ratu, yéné suluk. Ning. Mara busan cang meleb-meleban. Dadi rasa sing makita majeng. Yéh ning, yéh ning, yéh ning. Jeg yéh ning né ortang ci. Suci. To. Di telabah, agen yéh kutek. Oh, to sing yéh salah pergaulan adané to. Ini bisa salah pergaulan. Eh, didik bergaul ngajak nyatnya. Sing kutek yéh. Oh, cara jani ngawag nak ngentung plastik di jinjing, di tukad. Oh? Jinjing apa tukad ada? Tukad. Awag ngentung sampah plastik di tukad. Oh? Eh, sing nawang ci. Sing nawang ci. Ida Sang Pangawé Ratu ci. Ida Sang Pangawé Ratu. Suba ané madan ité né. Oh? Suba ané madan ngelah program. Apa program? Uling di daerah maksudnya. Nah, Bang Kawan. Bang Kawan. Ada ané madan program batik. Batik? Oh, to batik. Apa to? Di sini batik. Sini batik. Baju. Lain. Apa? Badung anti sampah plastik. Oh. Batik doké di Badung, kawan ci. Hah? Doké di Badung. Hah? Dadi rasa Ida Sang Pangawé Ratu duur. Hah? Ngelah ané madan program Sad Gerdih Loka. Ané madan Sad Gerdih Loka Bali. Puang san ci to, nangun Sad Gerdih Loka Bali. Oh, kamar. Lho, sih, Mo. Ané madan Danu Gerdih. Oh. Melestarikan sumber air. Sumber air? Hah? Air menjadi kehidupan. Nah. Terus ibi ci ngujang utang nemu di telabahé. No. No. Lapor cang ci buat jak besar ni. Gitu. Ci lapor besar? Oh. Cang, cang. Cepat, cepat, coy, lapor. Ya. Patuh ci lapor. Tuh, tuh, suba, awinan to ngawag, artiné, yéh né to, oh, bergaul dengan nyatnya. Kalian kutek. Yén luung pergaulan yéh né to, sinah luung lakar cuman. Eh, cek luung, ci, Bu. Eh, di toples tirta jero, di toples jero mangku, ci. Ngoyong. Oh? Oh. Amet dadi ketisan bumi, ci. Usah, yo. Nyak, cocok. Berarti sing cocok bergaul jak nyanyian. Sing cocok bergaul jak nyanyian. Eh, mumpung ngutang nggih. Oh? Mumpung ngutang nggih. Betul? Ayo coba lu. Oh, nggih. Cang matakon jak ci. Oh, nah. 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 Apa takon ci? Né ada tukad. Né ada tukad. Linggahné 10 méter. Oh, dauh tukadé ada katak. Oh, kéngkén carané katak liwatin pang nyidang ked di dangin tukad. Oh, sekali makecok katak, oh, setengah méter. Oh, bisa sih, Mas. Ada tukad. Linggahné seméter. Ya. Wah, pang 2 aso. Adi bisa pang 2 aso? Buin kecokan cepok setengah méter. Jani ditu tukadné seméter. Oh. Berarti kan pang 2 aso. Eh, katak. Oh. Oh. Apa jadi bisa lewat gitu? Katak. Katak. Oh. Cara katak sing cara katak. Oh, jani kecok setengah méter. Hah? Pang ke ditu. Hah? So, dua, 2 aso. Ha, apa tu? Di liu cuma dua, ingat cuma 2 aso. Nah, gitu lah. Boleh, di. Boleh. Ada dia bisa nyawab. Benjap mana dia? Ah, dia bisa beli. Makanya, ibu Bali ya. Nggih. Raja Daud dulu. Tepuk tangan dulu. Coba tiang apa? Mara tuni tiang mah ada ngajak ibu. Ah, nggih, nggih. Oh, iya. Nggih. Bu, uning, Bu, Bang kuda kata itu mengecok pinang kali-kali pinang. Tahu? Dah. Betul itu, nggih. Wah, maju, boleh maju. Mula. Oke, berarti ini malah cocok ada yang madan sang angam. Oke, itu. Oke, berarti itu, benar, benar, benar. Cepok, Boji. Hah? Ada apa cepok? Hah? Ada kata. Coba udah bisa. Cok. Ya. Begitu? Bisa, ya. Tidak mau belok sih. Tidak ada kata, tidak kecok mikirnya. Bisa aja. Lu, lu, Cican. Nah, jangan sih lah. Nah. Lagi. Main malu. Main. Né ada tukang. Oh. Linggah, né 10 meter. Tadi patuh. Sing, lem, lem, lem. Né ada tukang. Oh. Linggah, né 10 meter. 10 meter. Dangin tukang. Tadi patuh, bisa dangin tukang. Yén anak tukang ada yang ada. Oh. Oh. Dauh tukang. Hah? Ada samping. Oh, samping nih. Ah, samping. Nah, samping. Nah, sing kata. Kan kata. Ada samping. Samping. Oh. Dangin tukang. Hah? Ada padang. Kéngkén carané samping né ngamah padang. Hah, halo. Halo, oke. Mengecong. Kadén sing kata. Samping. Semua murah samping. Bisa sing ngulangi. Salah. Wéh, tanggung. Buka ada lé wincar. Wah, buka linggah dijo kadén tanggung sing tepuk, eh. Sing tepuk. Sing ada pelang belok kiri jalan terus sing ada. Ngelangi. Ngelangi tukad dalem. Lu. Lu. Nah. Sing bisa ya. Oke. Nah, wak, baca. Wak, Ji. Wak. Ngoyong gitu. Jadi ngoyong. Nah, yuk udah. Yé, hana. Cang sing numurin ke layar. Kan udah nih. Nah, yuk udah. Ci, meresekan muluk-muluk. Lagi nak seram sampai dah ke ngoyong. Sampai bedak. Nah, jangan apa, cuma bisa itu, Ci, doang. Nah. Jadi kan ada ané madan melestarikan bahasa Bali, gitu. Oh, nah. Oh, piye program ibu gitu? Ya. Ada izin mau bahasa Bali. Ya. Bahasa Indonesia, izin bahasa Bali, ya. Oke. Wéh. Yén air laut, apa bahasa Bali? Ya, kasih. Air sungai. Iya, bukan. Aqua. Aqua, aqua. Oh, iya, galon. Iya, galon. Iya, galon. Iya. Oh, merah. Air susu ibu. Iya, nyok. Jorok sih, nih. Ini apa balik? Jorok sih, dong. Maksudnya? Eh, kemudian cuma sembahyang sana. Tunas aja terus mangkumu. Apa tunas? Terus itu biar keluar, eh. Nah, tapi beci, ya. Apa? Jorok sih, ngomong, ya, nyok. Iya, enak, lu. Nggak mesti sensor. Iya, nyok. Iya. Sensor, deh. Hah? Ci sing nawang. Iya. Air susu ibu merupakan sumber kehidupan. Hah? Oh. Oh. Bang tawang ci, kénten nih Bapak Ibu nih. Makanya jagalah susu ibu. Ih. Lihat, lihat, lihat. Wah, jaga susu ibu. Makanya, nah. Ya sudah, anak. Sangkala, iya, air susu ibu nika merupakan sumber dari kehidupan. Benar, Beb. Niki, nggih, niki, Pak. Kehidupan anak dan bapaknya. Eh, sebenarnya. Nggih, nggih. Dijaga, nggih. Itu dong, dong. Anak, air susu ibu. Oh. Takon kén ci. Oh. Air susu ibu untuk anak né. Bener. Bapakné lah mémé. Wah. Lah mémé. Jelas malah. Pidan kan mémé ini menyusui. Hah? Bapan ci lah mémé. Lah. Berarti mémé bapan ci menyusui mémé ci ya. Berarti Wadé, mémé ci menyusui bapan ci. Oh, wadé. Lah, yang penting, nah, kita ampun gelih. Air susu ibu merupakan sumber kehidupan. Muliakanlah air susu ibu. Eh, ci. Oh, tawang ci. Wéh, wéh, belum berapa dini no? Oke. Di alas alas, ya. Di pedukuhan. Alas raketan, ya. Lah, sing kangen sih, Dek. Coba. Dini iraga ngiring sapamargan Ida Dwaga. Sané mapesengan Raden Jaya Semara. Saking jagat Amerta. Oh. Cek, nih, cang héran cek dini. Apa héran, Ci? Sing Ida Dwaga kan sebah kayang ke ratu. Cang héran sih lah. Oh. Aduh. Tumbén jani lah. Inggih. Tumbén jani, inggih. Belum pekan semua rérén, no. Oh, begitu? Tumbén jani. Bin kalah salah sekali. Lah, tuh, saja. Berarti belum pekan marérén sing ada apa, entik-entikné tumbuh. Oh. Entik-entikné tumbuh. Raga jumah berkumpul. Sing ada bijak. Ini semua nanti. Nah, tuh. Nih, udah ada nih, Bu, nih. Oh, oh. Tawang jani nih. Apa jani? Jani ini semua ané madan. Biin kembali ané madan seni tradisi budaya Bali nih. Oh. Apa nih ané ngranaang? Bener, nih ané ngranaang. Pemimpin. Pemimpin, eh? Oh, berarti pemimpin apa? Pemimpin apa? Pemimpin jitu. Pemimpin jitu apa? Jitu, JITU. JITU, J. J, jeli menanggapi situasi, kondisi, dan toleransi. Ya, ini, ini, ini. Si, ya, oke. JITU, I. I, inisiatif, U, kerjani. Piapin aab jagat kerjani. Sangang awerak ngelah ané madan inisiatif, kénkén carané. Saja bener. Pang terselenggara, nggih. JIT. T, tresna asih. Oh, cara jani ya. Yén sing mula ané madan saling tresna asih, saling kasih sayang. Sing idang. Tresna asih. Sangkal saling menyayangi itu adalah indah. Indah. Nggih, indah. Berarti indah harus disayang. Sing kéto. Indah wong. Oh. U, U, U. Usaha telarapan. Diapin tuh ada makejang yang sing dasarin ban usaha. Oh, sing tadi. Sing tadi. Yang lalu. Jangan deh. Apa yang sih? JITU itu apa? Oh. Artinya bin bahasa Indonesia, bin bahasa Bali. Bin begitu sih. Campur-campur ceritanya. Oh, iya. Kalau tidak bercampur sih itu. Paso masih cara ngasanin rujak. Rujak ala-ala gitu kan, pasti misi asam manis. Oh. Nah, nah, ini. Aduh, Sa. Oh. Sokan ini saya jadi. Nah, ada tangkil ini. Tawang-tawang titiang Ratu, titiang para tadi sampun saya pun. Nawang-nawang titiang Ratu. Tugas ini uang. Titiang ini Palungguh Cokor Ratu, benar pamodanan Palungguh Ratu. Untuk sami mangkin lalu jantung Ratu. Tapi saya mau kalian. Satu buka penangkal. Satu wengi jelas bisa kan jeneng. Bilang ajahan matawi. Sang Panji mabesik suba liwat tekening sengker sane kapanca tekening. gelah paparingan. Ngulati daging ati, sakadi getih warak lan liwat. Tondén prasida gelah ngulati. Sinah suba bakal duka. Yén sampun yakti jangkep sapunika, napi malih kayun Ratu? Tulang yadnya sampun sami, getih warak sampun wénten. Burung tukang sampun dalem wénten. Napi? Yén buat ento saja, ibu gelahé apang uli nawang. Ida I Aji katur mangda rauh ring karyan. Sakéwala sing ada Ida rauh. Ento ngawinang sepet kayun dané jero dukun. Ané jani, dané lantas ngaturang daging yadnya. Inget pesan gelahé. Ampura nuwun, Bagus. Yén kamanah antuk titiang, menawi Ida I Aji lali ring karyan dané jero dukun. Duaning Ida mikayunin yadnyan. Dados duka banget anu. Terus ka puri. Ada buin mabesik, ané ngaénang gelah tusing nyidang ninggalin paduka. Indik, indik, tukang buruan. Jak tulak balikin. Kéné, unduk ia ring lokal. Rasa baat gelah mawali ka puri, yén sing iluh karunia ring gelah. Gelah bakal berangkatan baos. Yén suba ada, gelah mawali.